Aña 2014 no tabata un aña mucho facil pa loke ta trata sector laboral. Mirando e desaroyo grandi den diferente area riba nos isla, ta premira cu 2015 lo bira un aña hopi mas positivo. Aña 2015 tambe ta un aña mas positivo laboralmente, si nos tuma nota di cantidad di desempleo cu nos tin na nos isla y cantidad di proyecto cu tambe a cuminsa den aña 2015. Por papia di un JFK, John F. Kennedy School, por papia di un Green Corridor, por papia, por ehempel, di e hotel ey na San Nicolas, cu tambe start, cu ta Bahia Principe. Bo tin diferente otro proyecto di condominio cu ta bezig moviendo, pero tambe e renobacion cu gobierno ta continua den nos centro di ciudad, pero tambe na San Nicolas. Esaki lo duna un impulso na nos economia, impulso na inversion y esaki automaticamente lo guia un impulso laboral. Cantidad di empleo lo tin pa persona cu por y kier traha. Nos ta continuando riba e maneho tambe di integra mas persona riba mercado laboral, pasobra, un biaha mas, trabou no ta simplemente cobra un paycheck fin di luna, pero trabou ta un desaroyo personal, ta un crecemento di conocimento, ta crea un network mas grandi pa bo mes tambe por desaroya bo mes. Anto, esey ta loke nos kier fiha pa 2015. Cu hopi animo nos 30 aña aki, nos sa cu 2014 tin reto grandi pa nos pais, pero cu 2015 nos ta premira y caba un cifra mas abou pa loke ta trata desempleo na Aruba.